esfuerso i despues si bo ke mas bo tin ku hasi bo trabou pa esaki. Dus bo por dep, bo por squat p'e, bo por kore p'e, whatever dan ook, si bo si bo ta hasié ku un kompañer tambe, esaki tambe ta posibel. Awor, kuantu dia mas e ta bai dura? No, esaki ta nos ultimo dia, manera bo por mira nos ta den kaya bek, nos ta bayendo bek kas, nos ta bayendo bek Jong Bonaire. Awor ki nos ta bai pasa den kaya i despues finalisá na Jong Bonaire. Bo mira tur e tur e soldanan ke yega fresku fresku. Korekto. Nan a pasa nan a pasa e tèst bo. Korekto. Den trampando tin hopi ta kier a bai kas, pero nos a wanta nan, nan a logra i manera bo por mira hopi nèchinan tur ta den rei, nan sigui e parti ei tambe, anto ya nos ta hopi kontentu ku nan. Danki. Danki. Esei ta Bjorn Zaragoza ku nos a kombersá kuné na stadion òf mihó bisá n'e vèlt di container di tur loke ku ta sosodé na vèlt di container. Feliciano, bo ta di akuerdo ku mi? Sí, na vèlt di container nos a kuadra kombersá ku Bjorn. Tambe vèlt di heru bieu, boto bieu, barku, tur kos, tin asta yate pa para einan. Tur rekonekte ainda. Nan ta bezig ta drechando e tereno si, Feliciano. Atletiek of ta ima mira nan ta buta un par di kon nobo ei dena. Sin tribuna, sin parkeerplaats. Pasobra tin parkeerplaats pa container tin heru bieu. Si. Un kantidat e kos nos a mira nan. Einan nos a kombersa ku Bjorn Zaragoza. Nan a kabi yega di einan i despues pa nan dal un ròntje di kana den kaya ku tur esei kaminda pa bai Yòn Boneiru. Nan ta tin un kuater sinku dia ta move di un sitio pa otro rònt Boneiru pasa nochi buska modo di survive ke men tempu guera ta bin aden. Shon nan tin gueranan menasante rònt kaminda na mundu bo mester ta den kondishon pa bo survive Feliciano. Bo por survive un guera? Bueno, cuminsa cana rond Boneiru, pasa nochi den mondi, pasa nochi den mondi pa pa drecha condicion, pa ya si guera bini, nos wak un yamada ta drenta aki, nos ban scucha ke yamada aki ta bay bisa nos. Ban wak ke yamada aki ta bay bisa nos, pa asina nos sa nos yamada Feliciano? Mientras tanto nos ta sigui, esei tabata ta loke ku nos tabata tin pa bosnan di ku ta sosodé den kaya awe ku nos muchanan tremendo. Nan a siña disiplina, nan a siña survive kon ta kushiná nan kuminda, prepará nan kuminda den purá pa nan por kome. I Awel ok, laga nos ban skucha e persona ku nos tin na liña. Yamada bo ta den aire ku ken nos tin honor? Randy con bay cu Piskeche con ta Google. Saludo. Si, dentro su rol no, pero me wak riba schedule segun mi wak bon tin dos defense force, tin un di Trinidad, esun cu ta hopi fama cu nos conoce semper ta un bon team, y aparentemente tin un tambe di Guayana. Si, corecto, bo tin razon. Bo tin Guyana di Defense Force y bo tin esun di Trinidad en Tobago tambe cu ta Defense Force. Mi ta kere la mi rectifica mesora. E Defense Force cu mi ta referi na dje cu ta un dje equiponan hopi fuerte ta esun di Trinidad. Corecto, p'esei mi a pensa esei mi laga mi aclara ya. Te men di toch bo na. Si, si. Danki pa a corigi nos riba e parti ei. E Defense Force. Pasobra ami a mira Defense Force hunga na Trinidad. Dia nan mi ta vakansi na Trinidad ei. Ta un tremendo ekipo i nos a tende di nan nomber hopi bia. Si, es korekto, pasobra e team ei ta den prinsipio mi sa tin ainda, nan ta hasi e mili, kono mi sa, e bongadornan hasi nan militar i awor nan por train mas tantu. Si. Por esei tempo nan tabata un hopi bon team. Ke men di maneobranan ku bo tin ku hasi pa bo bira kompetitivo, si bo ke kompetí riba nivelnan altu. I ya, mi ta spera tambe ku nos haña un tiki atenshon riba Olimpiada. Y spero cu pronto lo tin Boneriano cu por logra. Nos tin cu hera yega awor aki, pero tin bay pa Hulanda, pero e ta posibel. No? Sí, sí. Si nos tin atencion, todo mi ta kere tin mas atleta Boneiru lo por make riba e parti ey. Ok. Sigui un programa, semper mi ta den sintonia y ta goza programa semper. Bon? Ok, danki. Danki pa comparti cu nos e parti ey. Berdad, laat mi rectifica mesora. Pa mi a yami ku hende ta yama na radio djis aki rato bisa mi bo ta papia ku e kens. Si, nan ta bisa mi ta papia ku e kens. Bèrdat, tin dos Defense Force ta partisipá den Club Sheet. Un ta di Guyana, e otro ta di Trinidad. En bèrdat, e ekipo di esun di Trinidad i mi ta kere esun di Guyana tambe. E hungadornan ta den e parti militar nan ta, nan ta den e base di militar di Trinidad. Ei den ekipo ta train pa hopi aña. Nan ta train de forma ei nan ta harma nan ekipo, ta un ekipo basta fuerte kon físikamente nan ta bon i tambe kondishon mentalmente tambe nan ta un ekipo. hopi hopi fuerte. Meskos nos a papia ayera tambe di Robin Hood di Surinam tambe ta un di e otro ekiponan tambe ku ta basta fuerte den e kompetensia aki. Menos mal ku Real Rincon no ta bai topa e Defense Force di Trinidad, e tin chèns di topa e otro Defense Force esun di Guyana i ku tòg nos no tin mon konosé el asina tantu, pero mas bien e ta bai bira tòg un un wega hopi interesante pa e ekipo di Real Rincon. Nos wak ki mas noticia nos por comparti cu bosnan. Mira ke ome ayera den baseball di Grandes Ligas ho tabata tin no hit, no run tambe cu a cay den e wega y caminda tanto Jurickson Profar y tambe Xander Bogaerts a forma parti di un no hitter ayera. Aya den beisbòl di Grandes Liga. Laga nos wak kiko e komunikado ta bisa. E ta bisa, Jurickson Profar tabata promé bate i manera kustumber den left field pa San Diego Padres. Profar a bai di kuater un ku un doblete den e partido di ayera. Su promedio awor ta di dos 99 huntu ku diesseis honrun i 62 kareda empuhá. Pa loke ta trata Xander Bogaerts, el a bai di tres un Ku un kareda anotá, su promedio a subi awor di dos 56 ku kuater homerun i 15 kareda empuhá. Estrella di isla ruman Aruba tin awor un racha di sinku wega sigui ta bati hit pa Padres. E segundo base rubiano tabatin un tremendo hugada defensivo ku a yuda mantené e no-hitter den e partido di ayera. Den di ocho inning Xander a bai riba su man robes pa kue un bala ku tabata bayendo di hit i a lanta tira pa asina kompletá e out. Pa promé ku esaki den di sinku inning Xander a bai di den center field kòrtiku pa kue un fly pero esaki a dal sali for di wante pero pa su di bon center fielder Jackson Merrill a kue tòg pa kompletá e out. Dylan Case a tira e wega sin hit i kareda ayera pa San Diego Padres. Esaki tabata di dos no-hitter den historia di Padres. Esei ta den beisbòl di Grandes Liga. E informashon ku a hala un poko atenshon ayera e no-hitters di parti di San Diego Padres. Kaminda tin Jurickson Profar di e E direccion di Corsou y Sander Bogaert di Aruba. Esey ta loke cu nos por comparti cu bosnan tambe. Nos tin tambe, manera nos a bisa bo, awe tin dos wega den Club Shield tambe cu ta bay tuma luga na Corsou. Ato awe tin e wega cu e ekipo cu Real Rincon tin cu topa. Nan su aki esaki ta bisa. Ta bisa lo siguiente, despues cu CFU Club Shield a inisiá ayera unda dos wega mira akshon, kos ta sigui awe tambe ku dos wega. Esakinan tambe lo mira akshon den Stadion Rignald Jean Francisca. E promé pa mitar di seis di atardi lo bai entre ekipo di Grenades FD di Antigua i Berbuda ku ta topa Guyana Defense Force di Guyana ta trata aki di wega unda ku e ganadó lo enfrentá Real Rincon di Boneiru djadumingu atardi mitar di seis den Stadion Rignald Jean Francisco. Ke men djadumingu Real Rincon ta hunga kontra e ganador di entre Grenadas FD ento ku Defense Force ku ta tuma lugá awe. Seguidamente ocho or di anochi tambe tin e AS Junior Stars di Sint Martin ta topa ku CCC UL Dublenk FC di Dominica. Esei ta e dos partidonan ku tin den Club Sheet. Bo por sigui nan riba YouTube manera nos a bisa bo den ora ku nos a habri e programa. Otro tambe otro Informashon ku nos por kompartí ku bo sta mira ke manera nos a bisa bo den Olimpiada tambe a ranka sali awe tin un kantidat di wega nan den diferente di e disiplinanan di deporte ku ta bai tuma lugá. Esunnan ku sigur ta hala hopi atenshon den Olimpiada ta e parti di atletik kaminda nos bo tin Hulanda ta partisipá ku nos koredornan ku nos por bisa ta antiano. Sigur sigur hopi atencion ta pa cu nan. Nos tin esun Martina. Jurendi Martina ta bai su ultimo Olimpiada. Otro di e deportenan ku ta hala hopi atenshon ta natashon. E parti di landamentu, kompetensia di landamentu, tantu esun esun di pusta den laman i tambe esun sinkronisá ta e partinan ku ta hala masha atenshon mes den e partinan aki. Huntu ku atletik bo tin e otro un parti ku ta futbòl naturalmente tantu di dama komo di di kabayero ku ta hala masha atenshon mes tambe. Bo tin e parti di gimnasio, gimnasia, ta asina nan ta bisa Feliciano? Gimnasio? Gimnasia. Si. Ki tin gimnasia. Si, anto. Gimnasio ta e lugá i gimnasia ta e akto. E akto, ok. Tur esei ta tuma ta e deportenan ku ta hala masha atenshon den e parti aki. Bo tin basketbòl tambe, beisbòl, tur e partinan ei den olimpiada ku sigur sigur ta hala hopi atenshon sigur rònt parti di mundu ku ta sigui nan. Tambe tin e disiplina di bòkseo, tin e disiplina di peso pisá, eskrima, ta kua mas tin? Bo tin tènis. Den tènis nos a komprendé ku mayoria dje gran tènistanan tur ta retirando for di olimpiada. Sin ku olimpiada a kuminsá, esun ku ta na di tres òf ta di kuater lugá riba ranking tambe di tènis tambe a retirá for di olimpiada. Nos no sa kiko a pasa presisamente ku tur e grandinan ta bezig ta retirá for di olimpiada. Esei ta informashonnan ku nos a kompilá ku pa bosnan pa loke ta trata Olimpiada ka ranka sali awe desfile ku tur e konai ta tuma lugá aya na Fransia i despues e weganan tur e kosnan ta bai kuminsá pa wak ken ta bai gana oro, ken ta gana plata, ken ta tra brons, otro ta wak kon nan ta drecha nan tempu, nan resultado, tur e parti nei den olimpiada tin hopi yoramentu tambe Feliciano, tin hende ta yora di alegria, otro ta yora di tristesa. Ke men, e ta un evento e ku tin su dolónan, pasobra ta hopi esfuerso i sakrifisio ta wòrdu hasí pa bo yega asina leu den Olimpiada. Nos tin, na Kòrsou tin, segun mi komprendé ta seis di nan atletanan ta den Olimpiada. Pronto Boneiru tambe lo tin su koredornan ku tambe ta bai kompetí den atletismo, vooral esun franses ku ta kore manera Binay. Ainda falta un poko mas pa e yega na e temponan ku nan ta eksigí. Pronto e ta bai yega na e ta hóben ainda. Pronto Dijon Frances tambe ta bai kore den Olimpiada. Por ta den e próksimo Olimpiada. Awor ki ta 2004, e próksimo ta na 2028. Ke men na 2028 nos ta mira, bo, Dijon Frances tambe bai un bai kore su karedanan den karedanan na Olimpiada. Esei ta otro partinan ku nos a kompartí ku bosnan. Awor nos a pasa tambe, nos a bai dal un trip awe, Feliciano. Nos a kore wak e terenonan di deporte na Boneiru kinan. Anto nos a lora pasa na esun di Rudy Boezem kaminda nan a trae kancha. Nos a papia di dje ayera riba pantaya. Sí, sí, sí. Ayera nos a papia di dje ku nan a trae kancha na Rudy Boezem, nos a bai busk'é. Ocho kancha di beach tennis a ta aki. Bo ta mira riba nos pantaya pa esun ku ta sigui na nos, ku ta sigui nos riba nos plataforma di Facebook, YouTube, Kanal 6 di Saifi, alblief? Ta Hulanda trae? Sí, no. Nan a lucha pa nan haña nan Tennis, beach tennis band, a teki, aki dena bo ponga beach volley, por bo por transform'é hasi el'e pa beach volley, bo por hasi el'e pa beach futbol, ta tur kos bo por hasi, kisas por traha un pisina rond di dje tambe pa nos por bula landa den dje baha kalor, ke hopi great, hopi nechi, e un proyekto ku e e tenistanan di beach tennis, manera Sigriel Burnett nan ke huntu ku su team a bringa, si, anto un rato ke esei si Feliciano, si, kaminda bo ta mira ki bunita e kancha di tennis, beach tennis a keda te trobe riba nos pantayanan aki, esta bunita, pronto lo bai tin weganan interinsular, internashonal I tambe lokal, ya nan ta train praktiká kaba aki den, mi ta kere ku den pronto nos lo bai mira weganan di nivel hopi alto di tènis aki na Boneiru tambe, por ta Feliciano tambe ta engani bai dal do bali bandanan asina, tremendo hopi bunita sho nan kuid'é, esaki mester kuid'é, nos hobennan kuid'é lag'é keda algu nèchi, bunita i ku nos lo mira hopi kompetensia. Seguridad e nan pa nan no kibre con aki. Sí, nos ta kòrda fe tempu di nos amigu defuntu Wòti semper ta bringa pa e e pa tin un beheerder na e terenonan kada ratu den e programa aki e defuntu Wòti tabata trese dilanti e pa yega na beheerdernan pa maneha e terenonan di deporte aki na Bonaire. Awor ki nan tur ta den man di Indebon, Indebon ta hasi su maximo esfuerso, pero lo ta great ku ti bo tin, laga bisa si ta e organisashon di tennis tin e kanchanan ei, yega na un zorgcontract ku nan, duna nan un contract di tantu aña, dos aña, tres aña, anto mira kon nan ta tene tereno, si nan ta tene el e bon, Nan ta haña nan sanshon òf ta kit'el for di dje duna otro hende. Nos mester kuminsá kere i konfia den nos mes hendenan. Mi ta pidi Feliciano habri e liñanan ta abrí? Sí? Sí? Habri e liñanan pasobra hendenan ke yama, nan ke papia. Anto nos radio t'ei pa laga tur hende ku ke papia kos positivo òf tambe. Ate, bo mira ei Feliciano, nos a bisa hendenan ke yama. Pa nos mira nos nos wak. Nos tin yamada yamada bon tardi bo ta den aire. Rendy Feliciano un bon tardi. Bon tardi. Hopi bon bo ta trece un alegria pa e deporte di futbol na e radio di Bos Boneiru. Si, ta bo bos tambe ta zona. Ablief? Bo bos tambe ta zona. Korekto. Ta úniko radio ku ta duna un libertat na e fanátikonan ku nan por papia. Danki na Feliciano. Sí, Feliciano, korekto. Bo a komprendé? Esaki ta bon. Aki nos mester ka haña konfiansa den otro. Sí. Yuda otro bai dilanti, no bai kritiká otro. Bo komprendé? Anto ser un un fanátiko kon ke men ku ta apseptá pèrdida i ku ora ku bo gana bo ta kontentu. Korekto, Ibi. Manera Max ta hasi. Yeah. E kos ei ta bon, Randy. Mi ke pa un pa pueblo yama mi bisa mi ku mi ta gaña. Yeah. E kos ta bon pasobra e ta kon Max a bandoná bos di Boneiru. E por papia no. Se yo se un bon fanatico Max. E tende ki Randy tocante de Copa Sheet no cu ta bay cuminsa cu Real Rincon ta bay hunga na Corsou. Si. Anto nan ta nan ta permiti bos di Boneiru pa pasa e narracion ey na pa Boneiru por tende of rond mundo? No. Nan no ta per of nan ta permiti pero e bloke bo tin ku paga ta hopi sen anto e e koppelsheet aki Concacaf CFU mes tin nan planta di telbishon ku ta pasa tur e weganan bo por sigui nan gewoon riba YouTube di CFU bo ta haña e weganan mira. Asa pasobra bo sa kiko ta pasa Rene mi ta sinti ku bo ta bisa ku tin un monopolio ku bo no e sin ningun hende tin mag. Di drenta i nara e wega. Ta cosa e no ta bon. Bon, si we pa bo nara e weganan, mi no sa ke e radionan na Kòrsou por nara e weganan, pero si bo ke hasiel via di un live streaming, bo ta haña e imágennan serka CFU, anto bo por nara, pero bo tin ku paga basta sèn si. Mi ta konde bien, mi ke pa bo bisa mi ta kiko ta basta sèn. Holo! E por ta mas tantu, kereme, e por, e por bira asta mas tantu ku loke FFB ta haña na serka Concacaf. E sucia ta comporta, comporta, e no por, Randy, no por. Anto tende, Randy, e guy no, Arton Sicilia. Si. E ta biaha ku Real Rincon of na bai Rincon? Of na bai, sorry, despensa. Tende. Of na bai Hulanda? Ibi, Arton ta den e ekipo, e ta biaha ku e team. Ginel Ronde tambe ta huntu ku e ekipo. Jonathan Libiana ku a bai laga Flamingo bai Real tambe ta huntu ku e team. Anto ku Oliana Tambe ta e piesanan, kuater piesanan ku sigur mester por karga e Real Rincon ei dun pone nan duna un bon presentashon na Kòrsou. Korekto, sigur sigur. Ya. Anto tende, un kosa mi ta kere puntra bo no. Bon, mi mi ta sinti, mi ta mi ta gosa, mi ta mi ta sinti mi tristu ku e sistema ku Max a hasi. No, El a esei sera no su sirve lagu'e, telefòn. lagu'e, bon, lagu'e ora por ta Max ta habri su telefòn dje dianan aki ora e kabi yora. Ta habri su telefòn papia. Laga nos konsentrá riba otro deportenan. Masha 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 danki ku bo permití mi i tambe Bos di Boneiru ku mi por a drenta i ekspresá mi sintimentu. Sí, danki. Bon bon. Danki. Feliz tardi. Nos ta keda pendiente pa dia di Tera Kòrá. El a bai kaba. Sí, shownan, nos sigui, nos ta den e parti final. E ultimo parti aki mi tin otro un video di bai pasa riba pantaya. Esaki si ta algu no ta apsetabel. Abo ta haña kos apsetabel, Feliciano? Natural ku no. Ah, wèl bon. Nos ta pasando riba nos pantayanan e tereno di bala di Elion Flores. Nan a kabi drecha e muraya ei poko dia nei, serele, bunita e tereno. Wak aki. Anto mira aki, mira, un construccion, auto a pasa, auto truck, auto loader, auto catapila pasa, dal e muraya, plam'é fe di otro, pone, pone video atrobe pa nos, pa nos oyentenan mira, pa nos televidentenan mira. Mira aki, nan a pasa dal e koe, koe di un par di dia pará asina i kaba, mi no sa ken ta responsabel pa drech'é, In de bond, si in de bond ta na altura, ku nan sa ta ken a hasi daño aki, pero no por. Wak e muraya ei, e ta di skeur dor ku nan a dal den dje, wak e kompleto. Pero, ora ku nan para ketu wak e e e konstrukshon mes tambe, normalmente na huki bo tin ku laga e blòkinan krusa otro. Anto, aki nan bo ta mira komo un muraya lantá stret, e otro banda ta bin pega riba dje. Anto, kiu ku el bo tin bolbe plam'é lant'el di nobo. E parti einan sigur sigur i lanta e muraya di nobo. Anto mi ta mi ta sugerí no pa next time ora ku nan dre bai drecha e muraya aki, e blòkinan no den konstrukshon normalmente bo ta laga na huki e blòkinan krusa otro òf nan ta traha un pilá di beton den e banda ei. E kos ku na dal den e kos ta gewoon pegá muraya ku muraya na otro fini asina aki, anto bo ta mira e daño ku e sunka a okashoná e daño ei na e muraya. Ai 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 homber, no semper nos drecha nos kosnan. Feliciano tin otro pa daña nos no sa con pa cuida ki no di con bin un auto of dan mi sa ta auto truck of loader catapilla mi sa dump truck haci coy pero eynan un ta camina pa auto pasa no e camina ta keda un tiki mas afo no dje cerca asina mi no ta kere ke cos pa tuma lugar in de bon tuma nota di esey y laga nan remedia drecha e situacion nechi pa e veld di Elion Flores keda Nechi bunita manera nan a drechele y cu ora bon Elion Flores tabata ta un homber grandi den nos futbol aki na Boneiru y e ta nos mester cuida loke cu nos ta buta na su nomber tambe pasobra Elion semper tabata un homber cu ta cuida su mes, disciplina su mes corectamente, un homber hecho derecho den nos comunidad sigur den mundo di deporte. Anto laga e tereno di bala tambe keda Ku su imágen asini. No lag'é bai for di man. Nos ta keda te aki. Danki pa a sigui nos den nos notisianan di deporte. Otro siman nos ta ei bèk ku mas notisia di deporte pa bosnan. Punta Blanku, Chicken Farm tin galiña krioyo na benta pa solamente tres Galiña bo ta haña pa dies dòler. Dies dòler tres galiña bo ta haña serka Win aya na Punta Blanku Chicken Farm. Bo por yama nan na number di telefòn shete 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 sinkuenta diesdos. Bestel bo galiñanan trempan yega tuma bai. Ora bo ta yega den kamiteri bai pariba sin aki no. Feliciano bo ta tende e galiñanan ta kanta kaba ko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 k ora ta webu nan a buta. Anto ora bo tende kokoyoko esei ta e gainan ta kanta. No worry kumpa Si si ora bo ta kumpa nan tur numa den skla yega bent'é den weya pasobra e gai tambe ta bira galiña den weya. Esei ta na Punta Blanco Chicken Farm nan ta habri di orarionan di di djaluna te ku djadumingu for di dies or di mainta pa djesdos or di merdia. Di dos or dja tardi pa mitar di kuater di atardi na Punta Blanco Chicken Farm. Kokokokokokokokoyoko! Peters Restauration Bonaire Super.